Hello guys, welcome back to my channel once again. Aru Enta Vlogs notun video loi na ahise. Apni khan ke bishi mon dukh la kotha share kuri kene etu video ekta loi na ahi ase. Moi tu video bi nabana hoise. Aru 30,000 subscriber bi hoi jaise. But apni khan la morom, apni khan la support tu bishi bhal para thakise. But ami la galti ekta para ami tu strike khaise, aru strike khai kena demonetization kuri dise. Etu bi 90 days karne, to etu karne bishi mon bi bikhaise, ki kuribo apni khan ke kotha kobole napare na. Ajikali time te manu khan YouTube channel ekta create kurise koile, YouTube channel tu pura lifetime hoi, but YouTube career hoa karne bi etu bi nohoi. Apni khan laga morom aru support thakise. Apni khan logot etu video ke loi kena ahise koile, ami strike khai kena moi video bi banabo para nai. YouTube channel tu demonetization kuri dia karne ami etia eku kuribole napara hoise. To sathi khan, morom para apni khan ke support kuri dibole bishi thanks hobo apni khan ke. I believe apni khan support kora karne, Nagaland la support nai koile to aji ami YouTube career te ahibole thaka nai. YouTube career te moi jodi aji enter kora tu sob Nagaland para support thaka para he aji YouTube career te ami ekta channel create kurina ami video banai na apni khan ke bi dekhabole parise aru ami la life story bi apni khan logot share kuri thakise. Strike pai kena ami eku kuribole napari na, etia video bi nathaki na. Guys, apni khan notun channel te link tu moi description te dali na ase. Apni khan morom para support kuri dibi aru subscribe kurina apni khan stay kuri dibi koina biswas. Te ami okol YouTube kurile bi nohobo, ene ekta bi hoise. Ami YouTube channel te ami 30,000 subscriber ase, hoile bi etia video dhalile bi enka views bi nahe, aru poisa bi earn kuribole napare, eneka ekta condition te ami bohi ase. But ami ekta chutu mutu business ekta shuru kurise, photography, wedding laga photography kuri thake ami. Etu wedding la photography to aji tak moi promote kora nai. Aji moi nijor ke bi promote kuri na apni khan logot te self ekta rakhi ase. Ami komti budget te bi ami kam kuri diye, aru apni khan jodi sabole mon jai koile moi la page te Ento Photography koina ekta page bi banai na ase Instagram te, apni khan tate jai kena check out kuribo paribo. Ami etu page te bi apni khan ke promote kuri ase, aru ami laga business tu bi apni khan ke promote kuri ase. Apni khan morom para apni khan la friends aru family khan logot share kuri dibi, wedding hobi, birthday event hobi, nohole bi alag alag event khan te bi moi photography kuri thake. To apni khan laga support lagi ase, ki ami chutu mutu ekta business shuru kuri ase, to business te apni khan laga support aru apni khan laga morom lagi ase. Aru moikhan team work kore, team work te ami khan apni khan ke album diye, video bi diye, aru photo shooting outdoor khan bi kuri diye. Guys, apni khan wedding la kam thakise koile morom para apni khan support kuri na apni khan la friends circle te nohole bi family circle te apni khan janai dibi koina ase. Etu number ekta dhali di ase. Etu number te apni khan contact kurina ami ke janabo paribo. Apni khan jodi wedding la kam ase nohole bi event nohole bi birthday khan laga kam ase koile to morom para apni khan janai dibi. Aji kele etu chutu mutu business ekta shuru kuri ase. Ami etia struggle kuri ase. Ami la bike bi bikri kuri dise, apni khan bishi manu jani bi ase hola. Kele koile moi la bike tu ami tu olop struggle kura para ami la bike bi bikri kuri dise aru bishi manu jani ase moi la bike bi churi hoi jaise, churi hoi kena paise, but churi hoi kena pa karne bi apni khan ke bi credit tu apni khan he ase, apni khan para support kura para he ami la bike tu aru banai kena paise. Humble request ekta kuri ase apni khan logote. Apni khan request kora tu apni khan please para support kuri dibo na biswas kuri ase. Ki khan hobi, bini khan hobi, bike khan hobi, kun kun hobi na, apni khan la support nai koile aji ami kuri nai. Bishi dukh ase, but apni khan ke kandi kena bi hoile bi dekhabole mon ase. But kandibole bi napare. Bishi dukh mon la kotha ase ami la. Kora para ami ekta business ekta chutu mutu start kuri ase. To ami biswas kuri ase apni khan bi morom kuri kena moi ke, aru morom kuri kena apni khan support kuri dibo. Ami jodi kiba ekta galti kurise koile apni khan ke maaf kuri dibi. Thank you so much, guys. Aji la video tu etu ase. Ami olop chutu mutu computer te kam kuri ase. But etia aru bi editing khotom hoise. To etu para etu ekta short video ekta banai na apni khan logote share kuri di ase. Apni khan jodi video tu bhal lagise koile comment kuribi. Aru apni khan logote kiba content ase koile ami janai dibi. Apni khan logote share kuribo aru apni khan logote etu content tu banai dibo.